tiene que hacer con cuidado porque trae un sensor en el pivote. Que si uno no la quita bien, se quiebra ese vale $100. Ouch. Le manda la señal al carro ya para cuando se está bajando la llanta. Ajá. O sea, no nada más es quitar y cambiar la llanta. Es chiste para que no lastime uno para la fuerza. ¿Qué tal? Ya traía un parche aquí la llanta. Nomás que no es de muy buena calidad y se volvió a ponchar de donde ¿Del mismo? Sí. Ok. Ahorita le voy a poner uno bueno. Ok, perfecto. Cuidado, Gracias. ya, No se preocupe.